Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt n Beddemma ass-akini, émission spéciale neɣ direct spécial ara d-yawin ɣef teqbuct n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer, ideg i d-ttekki terbaɛt n la JSK di tirza i texdem ɣer Galma, anda i terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, d ayen i tt-yeǧǧan, bien sûr, ad tɛeddi tura les 16e de finale, akken teẓram, les 32e de finale tikili. Donc, les 16e de finale, ad d-ɣali d Nnad akk, anta akken i tayeḍ-nni ttuɣ. Surfet-iyi, umbeɛd ad d-nawi fell-as. Nekkni l'essentiel ad d-nawi ɣef lmatch-akini, ass-akini d ass aberkan di Galma. D ass aberkan, axaṭer d Berkan i d-yewwin sin yiswiyen di dqiqa tis 31 akked dqiqa tis 39, d iswiyen icebḥen i sin. Berkan yebda yettḥerrik uqejjir-is, il suffit ad t-id-yessekcem Benchixa, c'est tout, hein. Donc, atan yewwi-d iswiyen, d ayen i d-yewwin la qualification i terbaɛt la JSK. Malheureusement, la deuxième mi-temps, ulac, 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 ulac. C'est pas grand-chose, uzzlen, uzzlen. Mais c'est pas ça, mačči d tazzla i d lfutbol. Football, c'est des buts, akken s-yenna Franck Dumas, t-idker Rebbi di lxir. Yenna-as, il faut gagner, yenna-as, aḥbib-iw amezwaru, aḥbib-iw amezwaru, dagi Tizi Wezzu, le résultat, le bon résultat, les buts, et cetera. Wid yekkan i temlilit akini, yekka-d Ḥadid, Neccaṭ, Ben Zayed, ad wen-id-sekneɣ la fiche technique, balak ad tt-id-twalim ar dakini, surfet-iyi, le 11 n wid i d-yekkan. Donc, deg unnar, ɣelṭeɣ dihina, surfet-iyi, ilaq ad kurijiɣ-d, ama kurijiɣ-d le stade, mazal ǧǧiɣ Cclef dihin. Donc, deg unnar n Galma, deg unnar mi qqaren Buǧemɛa Swidani di Galma, timlilit tebda, donc, ɣef ssaɛtin d uzgen, ass-agi n wass n 3 janvier 2025. Tettwalim ikka-d Ḥadid, Neccaṭ, umbeɛd yeffeɣ di dqiqa tis 85, yekcem-d Ɛeǧǧuṭ, Ben Zayed, Dris, Kuni, Kanuti yeffeɣ di dqiqa tis 76, yekcem-d Mɛeṭṭellah, Ɛemric, Cekkal, Axrib, Axrib yelɛeb akk timlilit ass-akini, Reǧǧam, umbeɛd yekcem-d Nezla di dqiqa tis 76, umbeɛd Berkan yexreǧ, Xaraǧa. Xelni lexyuḍ ussan akken. Mais ça va, ttarraɣ cwiya un peu d'humour. Umbeɛd xaraǧa wa daxala Boualia di dqiqa tis 85. Voilà. Yecba-d Rebbi walaɣ diɣen Boualia, yekcem-d, mais ur ẓriɣ ara exactement acḥal n dqiqa. Yecba-d Rebbi walaɣ-t yekcem-d. Voilà, donc, d wikini i yuraren ass-akini di Galma, anda la JSK, donc, se qualifie. C'est une bonne chose. Walaɣ drus déjà yid-wen i d-tkecmem. Donc, azul a Saïd Saheb, c'est un score un peu timide, d'après les informations que j'ai, Ben Chicha a démissionné. Ah, reste à savoir. De toute façon, la deuxième mi-temps, il n'y a pas grand-chose, hein. Nenwa ad d-yili un score un peu plus lourd, comme mi la JSK dihina, taggara ur d-yelli wara. Ad d-nini kan diɣenni, llan kra n yimyuraren ur déplacin ara même pas dihina, donc ur ten-id-iconvoqué ara Ben Chicha, Boudebouz, Madani, Ouattara, wikini, Ḥamidi, Muqeddem, wikini ur d-ḥdiren ara, llan wiyaḍ i d-icba Rebbi, Ṣar waqila, Ṣar diɣenni. Donc, akken Boudebouz Boudebouz, ça se comprend. Llan wid i d-yewwin d'ailleurs awal fell-as, Boudebouz, Madani. Donc il faut les laisser pour le championnat. Xaṭer surtout les matchs comme kini contre Guelma, c'est pas, hein, il faut les préserver, d imyuraren yesɛan lqima tameqqrant, tettxelliṣ fell-asen la JSK ssuma ɣlayen. Donc ad iruḥ ar dinna, ad t-id-yerẓ ḥedd les joueurs interrégion, ayen yettili, malheureusement, ttili leḥwayeǧ akkin, les coups bas, ça peut arriver, hein, pour un grand joueur, il faut le préserver. Au moins pour les grands matchs, contre Mouloudia, contre CSC, ça vaut la peine. Donc, icba-d Rebbi, akka i xeyyren, u diɣen ffɣen-d lexbarat, nnan-ak waqila, donc, ǧǧan-t ad yesteɛfu, ad iwali tawacult-ines. Voilà, am netta, am Madani, donc, ur d-ikkan ara. Ouattara, Ouattara, i yekker herwel ussan iɛeddan, ataya ur yesɛi ara niveau, et cetera. Atan abrid akkin, Ben Chixa yessemḥess-d i les supporters, donc ur t-id-yessik ara. Voilà, donc, d ayen ara wen-id-iniɣ pour le moment, bien sûr, ad nwali tura wid wara turar la JSK deg uḥric i d-iteddun, teqbuct n ddabex uḍar. Ad yili kan diɣenni lmatch i d-iteddun, imahat, imahat, ad yili win ara d-yilin ass n 21 janvier akini, contre CRB, dihina, di Lezzayer tamaneɣt. Voilà, d acu wen-d-awiɣ, ur nettɛeṭṭil ara, bɣiɣ kan ad d-awiɣ akka l'essentiel, l'essentiel, akkagi, l'information, ttwaliɣ yiwen ccmata yekcem-aɣ-id ar dihina, bien sûr, bien sûr, yekcem-aɣ-id di Top Chat, ay tura, ay tura, ad k-blokiɣ pour l'éternité, voilà. Ruḥ ay a Miki, ruḥ. Voilà. Yesɛa lprofil yeqqar-as Limiki TV. Déjà, yezmer ad d-yessken udem-is netta, neɣ, voilà, Limiki TV. Voilà. Wac ija yexdem, yekcem-d bac ad aɣ-d-yini yir awal. Awal, sslam-ak. Voilà. Ma d wiyaḍ, tanemmirt-nwen, d wid ara d-iwalin akk la vidéo, ilaq ad d-txedmem j'aime, ttwaliɣ kecmem-d 30 yid-wen. C'est vrai, tebnam ara ad d-xedmeɣ direct akka tura, attan 5:15. Ad d-nuɣal imahat deg yiḍ akini ɣef 9 d asawen, ad d-nawi en direct, ad d-nawi wid wara turar la JSK divine Nehd, ma ttkalifyin neɣ xaṭi, ad nwali d acu ara d-yilin, les résultats nniḍen, les matchs nniḍen. Ilaq kan ad nẓer belli Cclef d, ɛla ḥsab lexbarat imezwura i d-yeffɣen zgelli, i walaɣ zgelli, les résultats, donc Cclef i d wi texṣer la JSK di, amek i s-qqaren, di temlilit-ines iɛeddan. Donc, yeffeɣ-d zgelli belli texṣer. Donc, t'éliminer. Tura, ad waliɣ une dernière fois, ad waliɣ ma yella teṭṭef neɣ xaṭi. Ma teṭṭef neɣ xaṭi, terminé. Terminé. Tarbaɛt IRB El Karma t'éliminer l'ASO Chlef 2-1. Voilà. Tarbaɛt iǧehden, IRB El Karma, yak ur ẓriɣ ara, mbeɛd ad nawi fell-as ad nesteqsi anda tarbaɛt akini, d acu n niveau-ines, est-ce que troisième division, neɣ ad nawi, bien sûr, fell-as. Donc, t'éliminer Chlef, sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, iḍelli la JS Saoura tqualifié zdat n Xancla. Ma d iḍelli, le 30, d iḍelli, win akkin akken qqaren, Lmuludya n Lezzayer tqualifié zdat Ben Ɛeknun, tlata yiswiyen ɣer ulac. D ayen d-yeffɣen pour le moment comme résultat. en plus de la JSK. Donc, quatre résultats kan i ɣ-d-yewwḍen pour le moment. Ma yella kra, ad t-id-nawi sya ar 9 n yiḍ akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun ɣef 9 en premier, ma yebɣa Rebbi, en direct, u ad d-tinim ṛṛay-nwen, d acu i twalam n temlilit n wass-a, la qualification n la JSK ɣer les 16e de finale. Tanemmirt-nwen, ar tufat.